Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu ya. Yang mana ini merupakan siri kita yang ke 55. Dah 55 kali dah kita bertemu insya-Allah. Dan pada pagi hari ini macam biasa ya, kita meneruskan insya-Allah. Hari ini terakhir kita bincang tajuk menentukan fa'il. Jadi menentukan fa'il ini ialah perkara yang mesti kita fahami betul-betul tuan-tuan, sebab itu perkara yang sangat penting. Okey, baik. Jadi pagi ini saya ucapkan dulu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang, selamat bergabung di dalam kelas kita pada pagi ini. Ada Puan Azimah, Puan Umi Kalsum, Puan Kamariah Dollah ya. InsyaAllah pagi ini. Okey. Tulis dulu di ruangan komen suara saya jelas ke tidak. Itu yang paling penting. Suara jelas ke tidak. Ya, ada suara ke tidak? Pastikan dulu, silakan tuan. Ya, silakan. Suara jelas tuan-tuan? Jelas ya? Oke, terbaik. Baik. Oke, jelas. Terbaik, mantap, luar biasa. Oke. Kalau suara jelas, kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Okey, baik. Okey. Baik, saya ucapkan selamat datang kepada tuan-tuan semua yang ikut serta kelas kita pagi ini ya. Ramai ni. Ada, saya baca dulu sekejap. Ada Puan Umi Kalsum ya. Ada Puan Hamidah Bahari. Puan Kamariah, Puan Nur Aini, Puan Salma. Ya, Puan Normadiah ada juga. Mana lagi? Ya, Puan Nuri, Puan Jamaliah, Puan Abdul Salim, Kak Rita ada juga pagi ni. Okey, baik. Okey, boleh ya? Baik. Tuan-tuan, insyaAllah pagi ini kita habiskan, kita teruskan pengajian kita yang minggu lepas. Ya. Okey. Kita akan buat di kitab tabel warna pink ini. Ya. Itu muka surat ke-60. Muka surat ke-60. Okay, baik. Boleh ya? Okey, fokus tuan-tuan. Muka surat 60. Minggu lepas kita dah bincang la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma
maktasabat. Oke, pagi ini kita teruskan. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Itu selesai minggu lepas ya. Ya Tuhan kami, ya Allah ya Tuhan kami, la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Jangan engkau hukum kami atau tidak memaafkan kami, hukum kami in nasina jika kami lupa, aw akhtana atau kami berbuat kesalahan. Oke. Terus Rabbana wala tahmil alaina. Rabbana ya. Rabbana wala tahmil alaina. Rabbana wala tahmil alaina isran. Ya, isran. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Kama hamaltahu kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. 'Alal ladzina min qablina. Min qablina. Oke, ini dia ya. Kita teruskan. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Ya, baik. Oke, teman-teman. Nah, kalau kita tengok dalam kitab, itu yang berwarna merahnya ialah tahmil. Ya, tahmil. Rabbana wala tahmil. Nah, sini ada tahmil. Pastikan dulu teman-teman, tahmil itu dijawab dulu ya. Tahmil itu fa'al madi atau fa'al mudhari'? Dijawab dulu. Tahmil itu fa'al madi atau fa'al mudhari'? Sila. Madi atau mudhari' tuliskan. Jawab itu dulu. Jawab itu dulu sila. Teruskan teman-teman, silakan. Fa'al apa? Jelaslah tuan-tuan akan jawab dia fa'al mudhari'. Nah, sekarang kita tengok. Oke, ini fa'al mudhari' kan? Nah, kalau dia fa'al mudhari', maknanya kalau dia fa'al, tentu kita cari tahu fa'ilnya mana kan begitu. Nah, step pertama untuk menentukan fa'il bagaimana caranya teman-teman? Kita tengok dulu, adakah fa'al mudhari' ini bersambung dengan dhamir fa'il? Tulis di ruangan komen sini. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il sini? Ada ke tidak? Silakan. Tulis, silakan teman-teman. Ada bersambung dengan dhamir fa'il? Ada? Tak ada. Nah, tak ada ya. Oke, baik. Oke, nah, kalau tak ada tuan-tuan, nah kita tengok dhamir yang sesuai apa? Kalau fa'al mudhari' di depannya ada ta, kalau fa'al mudhari' di depannya ada ta, itu dhamir yang tersimpan di dalamnya yang sesuai apa? Coba tuan-tuan jawab dulu. Silakan. Kalau dhamir yang kita tengok dulu, dhamir yang tersimpan apa? Kalau dhamir yang sesuai, kalau fa'al mudhari'nya itu di depannya ta, di hujungnya tak ada dhamir apa-apa. Tak ada dhamir fa'il di hujungnya.
silakan tonton. Apa dia? Ya. Kenapa huwa Puan Nurul Hawa? Puan Nurul Nur Hawa. Kalau huwa itu di depannya ya. Hurufnya huruf ya. Sekarang ta. Wala tahmil. Ta di depan. Kalau ta di depan. Nah. Itu kemungkinan dua. Kalau ta anta. Nampak tulisan saya tuan-tuan? Nampak ya? Kalau ta anta. Hiya. Sama. Hiya dengan anta sama. Ya. Kalau ta anta. Hiya. Kalau tak anta hiya. Nah, sekarang tonton tengok. Tahmil ini tonton, di ujungnya kan baris mati itu tahmil. Apa yang menyebabkan dia berbaris mati? Adalah di depan. Kira-kira ini la nafi atau la nahi? Jawab. Silakan tonton. La nafi atau la nahi? Silakan. Jawab itu dulu. La nahi atau la nafi? La nahi atau la nafi? Itu dia. Kalau fa'al mudhari'nya itu majzum, ini kan majzum, mati. Maka dipastikanlah ini la nahi. Kalau nafi dia tidak akan berefek pada fa'al mudhari'. Fa'al mudhari'nya tetap baris depan. Tapi kalau la nahi, fa'al mudhari'nya itu pastilah akan majzum, baris mati. Oke? Boleh ya? La nahi. Puan Nurmadiah Osman, namanya la nahi, bukan nafi. Nafi itu tidak. Nahi jangan. Boleh tonton ya? Nah, baik. Ketika la-nya itu la nahi, maknanya jangan, itu nahi itu untuk melarang. Nahi untuk melarang, larangan. Nah, yang dilarang, adakah boleh kita melarang dia? Atau yang kita larang tu engkau? Kira-kira mana yang lebih sesuai? Yang dilarang tu dia atau engkau? Tulis. Yang dilarang tu dia atau engkau? Silakan tuan. Boleh kita sebut, jangan dia pergi. Boleh kita larang dia, tapi kita tak bercakap kepada dia. Kita cakap kepada orang lain, kita sebut dia. Jangan dia pergi. Tak sesuai lah. Maka yang sesuai, engkau, anta. Hiya kita buang. Jadi hiya tu tak sesuai lah. Kan? Boleh tuan-tuan ya? Jadi, maknanya domir yang sesuai itu anta. Nah, apa statement saya yang saya tunjukkan kepada tuan-tuan yang selalu saya ulang-ulang? Ketika fa'al mudhari', domir tersembunyinya itu selain huwa dan hiya, maka automatik jadi apa? Jawab tuan. Silakan. Maka otomatis jadi apa dia? Ketika domir yang tersembunyi itu bukan huwa atau bukan hiya, maka otomatis jadi apa? Otomatis jadi apa? Itu dia. Dia jadi fa'il. Otomatis jadi fa'il. Ini fa'ilnya ya. Fa'ilnya engkau. Fa'ilnya engkau. Nah, boleh ya? Boleh ya? Oke, baik. Ada Puan Werdah juga. Oke, selamat datang Puan Werdah ya. Oke, baik. Nah, sekarang kita nak cari tahu maknanya. Jadi, Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami. Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami. Wala, dan janganlah engkau. Kan, wala itu wadan, la jangan. Domirnya engkau. Nah, engkau apa sekarang nih? Sekarang kita nak cari tahu terjemahannya. Nah,
Kalau tuan-tuan nak cari tahu ini kata dasarnya, tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa nih, tahmil nih? Jawab tuan-tuan. Tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Tahmil tu di huruf kata dasar apa? Sila jawab, sila. Tuan-tuan nak cari di mana? Terbaik. Ahsantum, mantap. Luar biasa ya. Nah, tuan-tuan cari di mana? Ha, mim, dan lam. Itu muka surat ke-94. Penatkan. Penatkan. Ya. Ham. Oke. Betul tuan-tuannya, penatkan ya. Oke, sekejap. Saya tengok dulu ke surat 96 kan? Muka surat 94. Hamala yahmilu. Penatkan. Yang paling sesuai itu penatkan. Oke ya. Penatkan. Maksudnya ini membebankan. Penatkan itu kan membebankan tuh maksudnya. Ya, oke baik. Nah, jadi yang membenatkan siapa? Maksudnya bukan ya maksudnya kita tengok maksud ayat yang lebih tepat nanti ya. Okay. Rabbana, ya Allah ya Tuhan kami, wala tahmil, dan janganlah engkau penatkan. Ya penatkan. Janganlah engkau penatkan, janganlah engkau bebankan, begitulah. Janganlah engkau beri tanggungan. Okay. Belum habis ayatnya, belum habis lagi. Rabbana wala tahmil alaina. Apa maksud alaina, tuan-tuan? Tulis di ruangan komen sini. Tulis tuan-tuan, silakan. Sila jawab. Pikulkan, boleh juga tuh Kak Rita. Pikulkan boleh juga. Okay. Cuma dalam kitab ini ditulis penatkan ya. Alhamdulillah. Ya, alaina ya ke atas kami. Alaina ya ke atas kami dah. Maksudnya jangan engkau pikulkan ke atas kami isran. Isran. Oke, isran. Nah, saya tanya kepada tuan-tuan, isran ini isim, fa'il atau haraf? Jawab dulu. Alaina ke atas kami. Maksudnya diri kami lah, pada kami. Isran. Isran tuan-tuan isim, fa'il atau haraf? Coba dijawab. Isran isim, fa'il atau haraf? Isran. Isran. Isim kan? Nah, isim. Oke, isran ini isim. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, isran, jawab dulu, tulis dulu di ruangan komen. Nak cari terjemahannya, kita nak cari di huruf apa? Tuliskan. Kita cari terus saja. Sila jawab dulu, sila. Isran tu kita nak cari tahu dalam kitab Kamus Al-Quran ini, kita nak cari tahu di huruf apa. Sila tulis, silakan tuan-tuan. Sila cari tahu di huruf apa? Cari tahulah di huruf hamzah, shad dan ra. Hamzah, shad dan ra.
Cari tahulah di hamzah, sod, dan ra itu. Maka dapatlah di muka surat ke-68. Muka surat 68. Isron tu maksudnya tangguh. Isron tu maksudnya ialah bebanan. Bebanan. Nah, oke ya. Boleh tuan-tuan ya? Oke ya. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Di dalam kitab itu kan isrun. Nih. Hamzah, sod, dan roi. Dalam kitab ini kan isrun. Isrun. Ya, isrun. Nah, dalam ayat kita isron. Apa biasanya? Ujungnya lah. Dalam kitab dia baris depan dan memang itu baris asal. Nah, kenapa di dalam ayat dia berubah jadi baris atas? Tulis di ruangan komen. Sebabnya kenapa? Jawab. Dalam kitab isrun. Dalam ayat isron, Ustaz. Kenapa boleh jadi berubah begitu? Kira-kira siapa yang boleh jawab? Kenapa dia baris atas? Kenapa dia baris atas, tuan-tuan? Isron tuh kenapa baris atas? Coba jawab dulu, tulis dulu. Sebab jadi apa? Sebab jadi apa? Iya. Boleh tuan-tuan ya? Boleh tuan-tuan ya? Dia jadi maf'ul. Dia jadi objek. Ini maf'ulun bih. Makanya dia dibaca baris atas dalam ayat itu. Maf'ulun bih ya. Nah, jadi ya Allah ya Tuhan kami, janganlah engkau pikulkan, kita pakai pikulkan saja. Janganlah engkau pikulkan ke atas kami isron, bebanan. Maksudnya bebanan yang berat. Oke, boleh teman-teman ya? Jangan kau pikulkan ke atas kami. Apa yang dipikulkan itu bebanan. Oke, boleh ya? Maksudnya ya bebanan itu bebanan yang berat lah. Di sini ada membebankan, di sini ada bebanan. Walaupun dia beza perkataan, tapi maknanya sama, ya maknanya ini menunjukkan beban yang berat. Ya, boleh tonton ya. Nah, kemudian, oke. Nah, kama. Kama itu maksudnya ialah sebagaimana. Sebagaimana hamal tahu. Ya, sebagaimana hamal tahu. Nah, ini menarik nih tuan-tuan. Ini menarik ya. Oke. Nah, fokus ya. Fokus ya. Hamal tahu nih. Kalau kita keluarkan tuan-tuan, dia dari ayat ini asalnya macam ni. Hamal tahu plus hu. Hamalta plus hu. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan, walaupun di dalam kitab perkataan ini tidak berbaris, tidak berwarna merah, tidak untuk ditanyakan, tapi saya tetap tanya kepada tuan-tuan. Hamalta ini fa'al madi, mudhari atau amar? Jawab. Silakan. Tak warna merah dalam kitab kan? Oke, tapi tetap saya tanya. Silakan. Sila. Fa'al madi, mudhari atau fa'al amar? Nah, oke, dia fa'al madi. Oke, ini fa'al madi tuh. Boleh tuan-tuan ya? Dia fa'al madi. Nah, kalau hamalta ini fa'al madi, saya tanya lagi kepada tuan-tuan. Hamalta ini fa'al madi yang bersambung dengan dhamir fa'il atau tidak? Jawab.
Jawab dulu silakan. Hamalta tuh fi'il madinya bersambung tak dengan domir fa'il? Jawab. Silakan. Bersambung dengan domir fa'il, tuan-tuan? Ada yang kata tidak, ada yang kata iya. Ada yang kata tidak, ada yang kata iya. Oke. Oke, ini saya nampaknya saya mesti tunjukkan kepada tuan-tuan ya. Muka surat. Mana dia tuan-tuan? Sekejap ya. Muka surat mana dia tuan-tuan? Nah, ini. Muka surat 31, kitab warna hijau. Bagi tuan-tuan yang punya kitab warna hijau, tuan-tuan tengok ya. Nah, muka surat 31. Tengok darjah tu, tengok table tu tuan-tuan. Oke. Tuan-tuan tengok, ini kan fi'il madi. Fi'il madi itu apa? Fi'il madinya fa'alta. Tuan-tuan tak perasan ya? Nah, fa'alta ini kan ada ta di sini tuan-tuan. Sebelum ta baris mati. Kan ada ta di hujung. Ya? Sebelum ta baris mati. Asalnya cuma hamala saja. Fi'il madi itu asalnya cuma hamala. Nah, lam di hujung disukunkan ditambah dengan ta ini. Maka ada ketidakbersambung dengan domir fa'il. Ada, mana domir fa'ilnya? Inilah dia nih. Ta itulah domir fa'il. Jadi kalau ada tuan-tuan jumpa ta, tu, ti di hujung fi'il madi atau na dan sebelumnya baris mati, itu domir fa'il. Itu domir fa'il tuh. Nah, oke, tulis dulu di ruangan komen. Dah nampak ke belum? Jawab dulu. Dah nampak ke belum? Dah nampak ke belum? Inilah tuh yang dimaksud domir fa'il tuh. Domir yang posisinya sebagai fa'il. Boleh ya? Dah nampak dah? Ingat tuh sentiasa. Ya, saya ulang sekali lagi. Jadi kalau ada jumpa ta, jumpa na, jumpa tu, jumpa ti, apa lagi? Jumpa tum di hujung fi'il madi, sebelumnya baris mati. Dipastikan itu domir yang posisi sebagai fa'il. Dalam kaidah bahasa Arab, dia disebut sebagai domir fa'il. Apa namanya? Domir rafa mutaharrik. Domir rafa mutaharrik. Ya. Dia domir yang posisinya sebagai fa'il. Fa'il itu kan rafa kan. Dan dia berharokat. Dah, boleh ya? Dah nampak Ustaz, cuma orang tua ni cepat lupa. Ya, itu saya ingatkan. Nah, jadi fa'ilnya ta. Nah, sekarang ditanya, ta itu pada fa'il madi, itu ta itu domir apa tuh? Jawab sini. Apa maksud ta? Ta itu domir apa? Ta itu domir apa? Jawab tuh. Silakan. Jawab. Ta domir apa? Ta domir apa? Ya, ta itu anta. Engkau. Oke? Boleh tuan-tuan ya? Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Maknanya, yang hamala itu siapa? Engkau. Hamala kan kita belum tahu, belum cari tahu lagi kan? Nah, sekarang saya tanya lagi kepada tuan-tuan. Apa maksud hamala tadi tuan-tuan? Jawab silakan. Kamu Ustaz, Tuan Ahmad. Bolehlah, Tuan Ahmad maknakan kamu tu seorang lelaki ya, boleh juga. Awak, engkau,
kamu bolehlah. Yang jelas tahu ya, kalau ta itu maknanya anta dalam bahasa Arab. Anta. Nah, diterjemahkan kamu ke, awak ke, dikau ke. Atau engkau boleh juga. Oke, pikulkan. Ya, pikulkan. Atau bebankan boleh juga. Pikulkan. Nah, jadi maksudnya, tengok dulu. Oke. Rabbana wala tahmil alaina. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan engkau pikulkan kepada kami isran. Satu bebanan yang berat. Kama sebagaimana hamalta. Engkau telah pikulkan. Hamalta, engkau telah pikul. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Setelah dhamir fa'il ini ada hu. Hu-nya. Hu-nya. Dhamir juga tuan-tuan. Cuma posisi dia sebagai apa dalam ayat? Tuliskan. Sila. Posisinya sebagai apa dalam ayat? Hu tu dhamir juga. Posisinya sebagai apa dalam ayat? Jawab, sebagai apa? Sebagai apa? Maf'ulun bi. Jadi, sebagaimana engkau pikulkan kepadanya. Nya tu siapa? Okay. Oh, bukan. Sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Saya tanya kepada tuan-tuan. Saya hampir saja salah faham. Nah, saya tanya, hu ni tuan-tuan. Hu ni kembali ke mana? Tulis. Hu itu kembali ke mana? Jawab sila. Marji'ud dhamirnya ke mana? Kembalinya dhamirnya ke mana? Ke mana? Kemana tuan-tuan? Ya, terbaik. Jadi, hu tu kan maksudnya ya, nya. Jadi, sebagaimana engkau pikulkan nya. Nya tu pikulkan ini, beban berat tu. Sebagaimana telah engkau pikulkan beban berat itu alallazina min qablina. Alallazina min qablina. Jangan tengok terjemahan ayat Al-Quran. Cuba tuan-tuan terjemahkan. Alallazina min qablina ini kira-kira terjemahannya apa? Tulis. Silakan. Itu perkataan popular. Silakan. Jawab sila. Jawab tuan-tuan. Silakan. Jadi, alallazina min qablina ini maksudnya apa? Jawab itu dulu sini. Jawab, silakan. Apa dia? Ya, mantap. Alallazina, ke atas orang-orang yang min qablina, ya, yang ada sebelum kami lah. Macam tu. Qabli sebelum. Nah, kami. Ke atas orang-orang sebelum kah? Orang-orang sebelum kah? Boleh tuan-tuan ya? Okay. Inilah doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tahmil alaina isra. Itu maksudnya. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan engkau pikulkan kami isran, bebanan yang berat. Jangan engkau bebankan kepada kami bebanan yang berat. Kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Sebagaimana engkau telah pikulkan bebanan berat itu kepada orang-orang sebelumnya. Oke. Mantap, terbaik. Setakat ini tulis dulu di ruangan komen, tuan-tuan. Faham ke tidak?
Ini ayatnya popular, harap-harap semoga bermanfaat untuk tuan-tuannya. Nanti ketika baca ayat ini, tuan-tuan pahamlah tuh. Maksudnya, tahulah maksud ayatnya. Boleh ya? Boleh? Faham ya? Faham tuan-tuannya? Oke, nah saya padam ya. Boleh saya padam ya? Kita masuk ayat yang seterusnya. Oke. Baik. Oke. Nah, apa namanya, beberapa minggu dah tuan-tuan kita menentukan fa'il ini. Nah, di harap-harap selepas ini tuan-tuan betul-betul faham ya bagaimana cara menentukan fa'il. Oke. Hu ke atas orang-orang sebelum kami. Iya, hu tu bebanan yang berat maksudnya puan ya. Hu tu bebanan yang berat tadi, isra tu tadi. Boleh ya? Masa belajar ingat, lepas tu lupa. Lupa Hafsah. Rabbana, kita teruskan maaf saya. Rabbana la Rabbana wala tuhammilna. Rabbana wala tuhammilna. Nah, ini menarik. Tuhammilna. Tuhammilna. Rabbana wala tuhammilna ma la qata taqah ma la taqata la. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya, kita pendek-pendek ya. Pendek-pendek tuan-tuan, pendek-pendek. Fokus tuan-tuan. Hu refer kepada Isra ni Ustaz, betul Puan Jamalia. Hu tu maksudnya Isra. Okay? Bebanan yang berat. Nah, Rabbana sama ya macam yang tadi. Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami. Wala tuhammilna. Sekarang tengok tuhammil. Tuhammilna. Fi'il madi, mudhari' atau amar? Jawab. Hamil pun ada perkataan ini juga kan? Betul, hamil tuh memang diambil dari perkataannya. Dia isim fa'il. Hamilun. Isim fa'il hamil. Hamil tuh maksudnya yang mengandung. Yang apa namanya? Dia hamilah ya, tak silap saya. Kalau hamil itu hamilah. Hamilah yahmalu. Dia ada hamilah, ada hamalah. Kalau hamilah tu yang apa? Nanti ditengok dulu. Oke, fi'il apa nih? Fi'il madi mudhari atau fi'il amar? Dia fi'il mudhari. Tuhammilna ni fi'il mudhari. Sekarang saya tak tunjukkan lagi kepada tuan-tuan caranya, tuan-tuan lagi yang jawab. Tuan-tuan dan puan-puan yang jawab. Mana fa'ilnya? Tulis di ruang komen. Tuhammilna. Mana fa'ilnya kira-kira? Sila jawab, silakan. Jawab, silakan tuan.
Tuhammilna itu mana dia? Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Kita cari tahu terus. Fa'ilnya mana? Ada yang kata mustatir. Ada yang kata anta. Ada yang kata mustatir anta. Mustatir anta, mustatir anta. Banyak menjawab mustatir anta ya. Tak, Ustaz. Ta yang ada di depan nih. Ini tak boleh disebut domir. Ta ini bukan domir. Itu huruf wajib fa'il mudhari. Oke, tuan-tuan jawab semuanya mustatir anta. Nah, sekarang soalan saya. Tuan-tuan jawab fa'ilnya mustatir anta. Engkau. Soalan saya mudah. Ini kan ada na di ujung. Di ujungnya kan ada na, tuan-tuan. Nah, sebelum na baris mati. Kenapa tak na yang jadi fa'il? Itu pertanyaan besar saya untuk tuan-tuan. Ini kan ada na di ujungnya. Sebelum na baris mati. Na itu kan domir. Kenapa tak jadi fa'il? Jawab. Maksud saya mustatir anta sebab ada ta. Oke, boleh juga Puan Cerohani. Mantap ya. Cuma jangan katakan ta itu domir. Itu selalu saya ingatkan kepada peserta. Silakan. Silakan tuan-tuan. Iya. Kenapa na ini tak boleh jadi fa'il? Padahal dia sebelumnya ada juga baris mati. Ini bukan fi'il madi. Kalau fi'il madi baru. Kalau fi'il madi, tuan-tuan jumpa macam ini, itu baru 100% na-nya jadi fa'il. Tapi ini bukan fi'il madi. Ini fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' tak ada domir fa'il na di hujung begitu, tak ada. Sampai bila-bila tak akan pernah jumpa. Oke, boleh ya? Selesai ya? Maka dipastikan fa'ilnya domir mustatir anta. Domir mustatir anta. Oke ya. Nah sekarang tuhammilna. Tuhammilna. Kalau kita keluarkan tuhammil. Tuhammil. Kenapa dia baris mati hujung? Ada la nahi di depan. Kita dah bincang. Jangan. Ya. La nahi itu maksudnya jangan. Rabbana, ya Allah ya Tuhan kami, janganlah engkau tuhammil. Apa maksud tuhammil, tuan-tuan? Silakan. Silakan. Apa maksud tuhammil? Tuhammil itu maksudnya apa? Tuan-tuan nak cari tahu di kata dasar huruf apa? Apa maksud tuhammil? Dalam kitab. Dalam kitab. Apa dia? Kita tengok di hammala. Hammala, tuan-tuan. Ya, tengok di hammal. Apa maksud hammala? Hammala itu membebankan. Nah, ini baru dia diterjemahkan membebankan. Hammala itu membebankan. Oke? Hammala membeban. Maksudnya apa? Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah engkau bebankan. Janganlah engkau bebankan. Nah, yang dibebankan siapa? Tuliskan tuh. Yang dibebankan apa?
Yang dibebankan apa tuan-tuan? Yang dibebankan siapa? Ya Allah, ya Tuhan, ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau bebankan. Yang dibebankan siapa? Iya, janganlah Engkau bebankan nani. Nani jadi maf'ulun bi. Boleh tonton ya? Boleh tonton ya? Jadi apa namanya? Dia jadi maf'ulun. Oke, baik. Janganlah engkau bebankan kepada kami. Janganlah engkau bebankan kami. Ma la taqata. Ma apa yang la. Ini la nafia. Apa namanya? La nafiyun minal jins. Ini dia. La setelahnya ada isimnya baris atas. Dia sama amalannya macam inna ya. Inna dan kana. Baik. La taqata. La taqata. La taqata. Apa maksud la taqata? Taqata ini apa maksudnya tuan-tuan? Tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Ini menarik nih. Taqata. Cari tahu di kamus kata dasar. Kita nak cari tahu di huruf apa? Tuliskan. Cari tuan. Silakan. Kira-kira tuan-tuan apa namanya? Tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Tuan-tuan nak cari tahu di huruf apa? Kata dasarnya kira-kira. Dia guna huruf ilat nih, to, kota. Cari tahu di huruf apa? Cari tahu di to, kof, dan tamar buto, Ustaz. Sampai bila-bila tak dapat bomasita. Tamar buto itu tambahan. Tamar buto itu hanya tambahan. Belum ada lagi yang sesuai. Belum ada lagi yang tepat. Itu ada Karita, betul Karita. Yang betul itu cari tahu di huruf to yang ada kitab hijau. To, waw, qaf. To, waw, qaf. Itu Puan Jamalia betul juga. Ini kan asalnya macam ni. To, ko. Ada to, ada huruf ilat alif, ada qaf. Betul tuan-tuan ya? Nampak tulisan saya ya? Nah, tuan-tuan, huruf ilat kalau dia alif, itu bukan huruf asli. Jadi kalau kita cari tahu di kamus kitab kata dasar Al-Quran ini, itu sampai bila-bila tak akan dapat. Tak ada huruf ilat yang asalnya itu alif, tak ada. Alif itu perubahannya. Nah, asalnya apa? Asalnya di to, ganti alif ini. Kalau tak waw, ya. Kalau tak waw, ya. Sebab huruf ilat yang asli itu dua. Waw dan ya. Coba tuan-tuan cari. Coba cari di waw. Ada tuh. To, waw, dan qaf. Muka surat ke 144. Ini ada di muka surat 140. Apa maksud tokoh? Tokoh itu keupayaan. Ya. Keupayaan. Upaya. Daya upaya. Okey. Ma la taqata lana bih. Ma la taqata lana bih. Apa yang tidak ada keupayaan lana bagi kami bihi dengannya. Ya maksudnya kita tak ada upaya,
tak ada daya upaya ke atas bebanan. Faham tuan-tuan? Boleh tuan-tuan ya? Jadi kerana di depannya ada la, ya, la nafi, ya maksudnya janganlah engkau bebankan kepada kami apa yang tidak mampu kami untuk menanggungnya itu. Itu maksud. Ya, apa yang kami tak sanggup, yang kami tak ada daya dan upaya, untuk apa ya? Untuk memikulnya itu. Faham ya? Boleh tuan-tuan ya? Oke, tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Kalau kita terjemahkan satu-satu begitu. Apa yang la tidak taqata, la keupayaan. Ini maksudnya apa yang tidak ada keupayaan lana bagi kami bihi dengannya, berkenaan dengannya. Ya maksudnya berkenaan dengan memikulnya itu. Oke, jelas ya? Boleh tuan-tuan ya? Nah, kita teruskan. Kita habiskan nih pagi ini insyaallah. Saya padam ya. Kalau yang membaca apa namanya? Takhtim surah Yasin itu selalu dibaca ayatnya. Ya? Baik. Oke. Baik. Boleh ya? Baik. Iya, hi kembali kepada Isra nih Ustaz. Hi kembali kepada Isra. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi. Oke. Bebanan itu maksudnya. Oke ya, baik. Puan Jamalia. Ya. Maksudnya itu ya bebanan yang apa namanya? Yang kita tak sanggup itu. Ma la taqata lana. Sebab Isra itu kan tadi ayat yang lain kan. Ayat yang lain. Tapi boleh jadi juga mungkin Puan Jamalia. Isra tadi ya. Intinya itu bebanan. Bihi dengannya, dengan bebanan itu. Boleh ya? Oke. Wa'fu anna. Kita teruskan. Wa'fu anna. Wa'fu anna. Wa'fu anna. Waghfir lana. Waghfir lana. Warhamna. Warhamna. Wa'fu anna. Waghfir lana. Warhamna. Anta maulana. Anta maulana fansurna. Ya, fansurna alal qaumil kafir. Alal qaumi al-kafir. Al-kafirin. Oke, boleh tonton ya? Baik. Oke. Wa'fu anna. Nah, sekarang ini yang warna merah nih di sini. I'fu. I'fu, tonton. Fa'al madi mudhari atau amal. Sebab dia warna merah dalam ayat, maka dia fa'al madi mudhari atau amal. Jawab tuan-tuan sini. Kalau warna merah maknanya dia fa'al madi mudhari atau fa'al amar. Jawab. Silakan. Fa'al apa? Fa'al apa? Oke, dia fa'al
Fi'il amar. Ini fi'il amar. Oke, fi'il amar ya. Nah, kalau dia fi'il amar, kita cari tahulah fi'il madinya. Kira-kira i'fu ini fi'il madinya apa? Jawab sila. Fi'il madinya apa, tuan-tuan? Fi'il madinya apa? I'fu itu fi'il madinya. Jawab silakan, tuan. Ayo, afa. Madinya afa. Afa. Nah, sekarang tengok. Afa. Ini kan fi'il madi kan, tuan-tuan. 3 huruf kan. Ada ain, ada fa, ada alif. Nah, kalau kita nak cari tahu kata dasar, setiap yang ada alif itu kita tukarkan. Sebab alif itu huruf illat. Oke? Sebab alif itu ialah huruf illat, maka tuan-tuan, huruf illat itu dia akan berubah. Ini bukan huruf illat yang asli. Oke, yang asli itu kalau tak waw, kalau tak ya. Maka tuan-tuan cari di Kamus Kata Dasar Al-Quran, apa asal kata dasar untuk afa ni? Afa wa atau afaya? Jawab. Ain fa waw atau ain fa ya? Jawab silakan. Apa dia? Ain fa waw. Ain fa waw. Boleh tuan-tuan ya? Ain fa waw. Ain fa waw. Itulah dia. Ada tuh muka surat ke 152 ya. Afa itu memaafkan. Nah, kerana dia fi'il amar, ya maka jadilah maafkanlah atau ampunilah. Ya. Maafkanlah. Maafkanlah yang lebih sesuai lah. Maafkanlah. Wa'fu anna, maafkanlah kami. Jadi wa'fu tu afa tu pasangannya an. An, haraf ja pasangannya. Jadi wa'fu anna, maafkanlah kami. Siapa yang memaafkan? Siapa yang memaafkan? Fa'il untuk fi'il amar ni apa, tuan-tuan? Automatic anta. Mustatir anta, engkau. Siapa engkau? Ya Allah lah. Ya Allah, Tuhan. Wa'fu anna, maka maafkanlah kami. Maafkanlah oleh engkau kami. Waghfir lana. Apa maksud waghfir lana, tuan-tuan? Jawab sila. Kalau wa'fu anna, maafkanlah kami. Kalau waghfir lana, apa waghfir lana? Jawab, tuan. Silakan, tuan-tuan, jawab. Iya. Kalau waghfir lana tu fi'il amar juga. Ampunilah kami. Ighfir lana. Ampunilah kami. Warhamna, dan rahmatilah kami. Anta maulana, engkaulah pelindung kami. Ya. Engkaulah pelindung kami. Fansurna alal qaumil kafir. Maka tolonglah kami dalam menghadapi orang-orang kafir. Kaum kafir.
Oke, boleh tontonnya? Oke, tontonnya. Itulah dia. Habis sudah berkenaan dengan menentukan fa'il daripada ayat-ayat Al-Quran kita. Oke, tulis di ruangan komen tuan-tuan. Faham ke tidak? Harapan saya setelah kita belajar menentukan fa'il ini, tonton betul-betul hadam cara menentukan fa'il. Oke ya, boleh tontonnya sebab itu sangat-sangat penting. Adapun menerjemahkan perkataan itu tergantung tuan-tuan lagi. Adakah tuan-tuan rajin untuk mengulang-ulangkan perkataan-perkataan yang selalu, yang kerap dijumpai dalam Al-Quran? InsyaAllah boleh. Boleh tuan-tuannya? Oke, baik. Jadi sampai di sini dulu kelas kita pada pagi hari ini. Saya ucapkan terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan. Ya, semoga apa yang kita belajar ini bermanfaat untuk tuan-tuan semua insya-Allah. Ya, saya doakan semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Oke? Jangan lupa tuan-tuan, hari ini hari Jumaat, baca surah Al-Kahfi, berbanyak salawat insya-Allah ya. Oke, kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tak ada halangan insya-Allah. Oke, kita tutup dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Jumpa lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan.